Ti'n cofio neithiwr? Roedd hi'n noson epig. Noson epig hwyr. Noson epig naeth ddreinio dy egni i gyd. Nawr mae gen ti ddiwrnod pwysig o dy flaen, ac mae angen i ti ddeffro'n gyflym mwyn rhedeg y ras. Amser am ddiod egni. Mae diodydd egni yn wych. Joch neu ddau ac rwy ti'n teimlo'r pwl o egni. Caffein a siwgr yw dy ffrindiau gorau newydd nawr, ond ar ôl awr, maen nhw wedi gadael y parti. Mae'r caffein yn diflannu ac mae dy gorff yn brin o siwgr. Rwy ti'n teimlo'n flinedig ac mae dy lefelau egni yn gostwng yn gyflym. Ychydig o oriau yn ddiweddarach ac rwy ti'n teimlo'n ofnadwy. Cur pen, curiad calon cyflym, wedi gwylltio, a hyd yn oed dolu'r rhydd. Mae'n edrych fel dy fod i wedi colli'r ras. Beth am fynd yn ôl i'r dechrau? Ti'n cofio neithiwr? Roedd hi'n noson epig. Noson epig gynnar. Noson epig wnaeth dy adfywio. Mae gen ti ddiwrnod pwysig o dy flaen, ac rwy ti'n teimlo'n dda'n barod. Amser am frecwast iach i gadw'r lefelau egni hynny i fyny drwy'r dydd. Nawr rwy ti'n barod am y ras. Ti yw'r cyntaf i groesi'r llinell derfyn.